Pluton, Tago 7 della parte tro di Soligio, mi estas entrano, kai estas malmulta e homo entrano, che vi povas vidi, kai ja, odio estas la vere unua autun vetera tago, kai la urbo alcutimigas alla nova, al rapida ritmo in citio tro di Soligio. Cio estas iom trista cal morna, sed ancao tranquilla cal calma. Do, estu fortai, estu sanai, estu problemai, mi lasas vin alla medito. Danke. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi trovigas en mia laborĉambro en la universitato, kai volas legi kai mediti kun vi sur el tiro el hebreo el lageto, fare autore de Ludovicito, kiu estis la redactisto della tuta serio pri Zamenhof. Kai quelcai partoi estas for de la originala verkaro, kai do pro tio mi electas citiun libron kiel fonton por plu kun mediti. Kai mi volas aparte celi la universitata in studento in kiui sequas la medito serion. Je pagio 26 Zamenhof parolas pri siai studentai iaroi, kai li scribas la sequon. Dum quin iaroi cae duono de mia estado e la universitato, mi neniam parolis cun iu pri mia afero, do l'afero pri unuigio de la homaro, do esperanto cae homaranismo, la parallelae proiectoi. Citiu tempo estis por mi tre malfacila. La cascezzo turmentis min. Devigita zorgeme casciadi mia in penso in cae plano in, mi presca unenie estadis, e nenio partoprenadis, cae la plei bella tempo della vivo, la iaroi de studento, passis por mi plei malgaie. Mi provis ia foie min distri in la sozieto, sed sentis min ia, fremdulo, sopiris cae for iradis, cae de tempo al tempo, faciligadis mian coron per ia versaggio en la lingvo prilaborata de mi. Unu el citiui versaggioi, mia penso, mi metis poste en la unuan brochuron el donitan de mi, sed allegantoi ciui nesciis en ciai circunstanzoi citiu versaggio esti scribita, gi exainis compreneble stranga cae necomprenibla. Do, mi scias che multai universitatai studentoi trapassas malfacile in momento in nun, cae mi scias char mi sequas ilin en miei cursoi, cae mi vidas la oculoin super la mascoi, super la bushmasketoi, cae generale la malfacilezon sequi la strictan ritmon de studado. Cae do eble citiui versaui, citiui vortoi, pardonu, cae tio esas interesa
lapsuso mi pensas, pos helpi al vi, carai studentoi. Char giuste mi pensis pri versoi. Eble se vi versas, se vi successas el meti sur papero, ec sur paperon el via capo, vian senton, au vian penson, eble in Esperanto, eble in alia lingvoi. Mi ec, in mia casa, mi usas multa in lingua in cune, do mi ec ne estas esperanta poeto. Ne gravas, esas por vi, ne estas por la gloro in la mondo. Eble tio povas helpi vin. Certe helpis Zamenhof conduti tiel. Cai la facto che la resulto povas shiny stranga cae necomprenibla alla mondo, ne devas bremsi vin. Do, se estas rolo en poesio nun, dum viei studente iaroi, cae ec poste, char mi ne plu estas studento, sed mi ancora de tempo al tempo versigas miaen sentoin cae pensoin, faru tion. Curaggio fari tion por vi mem. Cai eble tio mildigas la malgaion en via coro. To. Mi esperas che vi povas apresi citiun mediton pri la simpla ebla rolo de la poesio, cae se ne pardon peto min. Ciu case, morgao estas alia tago, eble la etoso estos iom pli gaia, mi esperas, cae do, dankon pro via atento. Gis morgao, cae kiel ciam, antauen, sen fine.